Mis te arvate, mis see on? Ma arvan, et sellega vanasti salvestati mingeid sõnumeid. Uksekooditoks, jah. See on see... Siin on juba kirjas, et see on inglise keeles, et kasseti mängija. Ja tundub küll makk. Või muusika. Ja see on makk, see on makk. Mingi muusika player või mis see siis on? Mis see on huvitav? Ei teagi. Mina ka ei tea. See on kassett. Ma olen sellist sõna kuulnud kodagi. Ja siis see käib siia kassette mängisesse. Kuskil. Ma panen siit. Oota. Kus pomm see võrk tööl töötama? Kus see käib? Ei siit. Kuidas seda lohti tehaks segi? Ei saa. Siit. Oot siit. Ei, siit ei lähe. Ma sain see tööle. Said tööle? Jah. Aga kust laul tuleb? Kuuled ka midagi või? Ei, ainult sahinat. Võtta las pompõõga. Kõrvaklapid. Oi. Saja minu närvi. Sa käib niimoodi või? Nii, kas sa kuuled? Jaa, kuulen. Võta, kas sa mul ka? Sa vihma sadu! Oota, äkki siin saab laule vahetada. Kas niimoodi on mugav muusikat kuulata? Jaa. Võibolla vanaisel on. Vanaisel võibolla on isegi. Aga teisi sõnu on veidi tüütu, kuna need ei mahu askusse. No emme paneb iPadist.